Tua hi episode 9 in i ngai diu ahi. Yuri apa hin atunu toh alim kilah chu lunghel tah in ave in, anaonu hin apa umchan chu aga mudoh in ahile, ama jong hi alung ahel toh ahile, a room a chun alut in, a unu Yuri lim chu aladoh in, ave in, angai behseh in ahile, apa hetlou kah a chun hakap in akap tai. Anu jong cycle atol lampi a chun ache phei jin ahile, Yuri teni akikoi lhon a aka lhon pet hin, anu alhei phei chet in, apel chet in ahile, Yuri mel amu mu chun, ama jong a cycle a pat chun akile lha jing in, tijat tah in ol ol in ama jong athoudoh in, akom lang lhon a chun ache in ahile, Hyun Jung in amu phat hin Yuri nu chu akouvin ahile, Yuri jong lungdong tah a aga kinunghei ahile, anu chu amu tan, anu chu akouvin, anu jong ati aja val in, alungdon toh ahile alhu jing e. Hyun Jung in Kang Hwa phone abol in Yuri nu chu hospital a um e ti ahetsah phat hin, aman jong kahung ding ahi ati in, akigodoh in achedoh go tan ahile, Min Jung aga lut in, tujan khanglai tah hoiya che go nahim ati in, Kang Hwa in Yuri nu damlou thu chu asei pon, hospital a eikou uve, ana kimu tan tin ama jong achedoh tai. Yuri nu hi Yuri amu phat na tija val a salam in atha a kho ahetlou dan ahi in, hospital ana lhut tauvin. Kyung Sang in Yuri koma tija val a ahi, imacha tipon ti hung pha nante ati in, Yuri in anu a heart problem nei chu ahet jeh chun alunggimpi lheh e. Masanga anu temple a taona manga ache ji lai hin, mongpa hin, nachanu pu nadouna jong asot val tan, tua vang nahaimil phat ahitai ati in ahile, Yuri nu hin, aneo a kipat na neh le chah, sil le chen phatechan kahin bolpeh in, thil tampi kabolpeh nalai ding aum nalai jin, tua kahaimil ding chu kabolpeh thei pen hiding dan ham ati in ahile, mongpa hin, leiset a dan dungjuia thina um tei ding ahi ati in, Yuri nu in, lo duhdah lou ahi in, ama hi lha 9 jen kahin vop a, kum 30 jen kahin sin ahi in, iti kum 3 kah a hi kamo haimil thei ding ham? Khatvei seh seh hijongle kachanu hi kamu nom kit e ati in, mongpa koma chun atao tho jing tai. Kang Hwa jong gangchel in hospital a chun aga lhai lut in, Yuri nu khut chu atham in ahile, Yuri nu hin kho ahen nai pon, chomkhat jou hin ama hin kho ahin hen, Kang Hwa khut chu atuh in, imacha kati tapoi. Mo a kalungmit a mi khat kamu ahi bouve ati in, ahung dahdoh ahile, Kang Hwa nunga Yuri adin chu ahin mudoh phat hin ati aja val in, gangtah in ahung thoudoh in, ama jong hin atahsan pon, amai ho chu atham lele in ahile, atahtah in atham kha thei tan, Yuri tahtah nahi ham ati in, Yuri in jong henge kahi e ati in akap tan ahile, anu jong chun akoi jin, ati aja val in, Yuri tahtah nahi nam tin avel vel in adong in, Yuri in henge ati in ahile, anu toh akikoi chah kheh lhon in, anini lhon in akap lhon e. Apa le anaonu jong hin anu damlou het lhon jeh chun, gangchel in hospital ahung lhon in ahile, Yuri hi ahin mudoh lhon tan, amani pacha jong chun kidang asa val lhon in, anaonu jong chun a unu amu chun akitim jou pon, hakap in akap tai. Adang ho sese hin alainatpi lheh uvin, ading uvin amo vet tauve. Geun Sung le ajinu jong akile lhon tan, ajinu koma, sotna pat a kimuto ding ahi tauvin, akimuto ding thotho u chu ibola Yuri hi kisel sel jeng aham ati in, ajinu jong hin apona val in agari tolpum chun akap kap in ahile, gari atol thei lou phat chun lampi pang khat na hin anga in, gari a pat chun ahung potdoh in akap kap tan. Geun Sang in kap kap tahih in, mi hung hingdoh ta chu ati in ahile, ajinu hin, Seo Woo hi ipi ti ding hitam? Amani pacha hi Yuri a insung mi hi masa hi lhon chu me ati in Geun Sang in, Yuri in ol ol in pan hin la in tin alampi khat hin ngaito nante ati in ahile, ajinu hin aka pumpum chun Yuri hin adinmun hi alo nom tapoi ati in, Geun Sang in Yuri hi ipi ti aham tin adong in ahile, ajinu hin 49 jou le Yuri akile kit ding thu hi ajipa aseipeh ngam pon, achuti kaka jeng in ahile, Geun Sang in jong ajinu chu alhem tai. Kang Hwa in akile hin Min Jung jong nomtah in ana imu tan. Aman jong Yuri te inko kimuto hi agel in ahile, kipa toh lhaset akop e. Yuri le anu jong akikoi chah kheh lhon in a imu khom lhon tan. Anu jong hin a-it val in akoi chah kheh in, Amani jong hi a imut pom lhon chun akihou limlim jeng lhon e. Anaonu hin Yuri hoiya um ham tin agahol in ahile, anu hin laiya um e, jam mang ponte atin. Chujouvin apa hi agache kit in Yuri agahol kit in ahile, anu hin katuhcha khe in jam mang ponte atin. Achanu le ajipa jong alungthim val in room a chun alut lhon in lupna khat a chun tisa san a imu khom tauve. Jingkah hin Yuri ajinei masang a room a chun agalut in ahile, athil keu ho jong hi phatechan ana um tup nalai jin. Aman jong, tidan a apaidoh ding u hija apaidoh lou ham atin, drawer chung chu avet na ahile, naosen von phatah a kikoi tup chu amun, ama hin nao anei ding jeh a, anu hin naosen von ho hi chohsa ana koi ahi. Avet pet tah hin anu hin agahol in ahile, Yuri chu akindot in, anu hin, hoilai a nache ham ti kalungdong a kahung vet nahi atitan. Yuri in sei ding ahet lou man in, me khat hi kaducha e atin ahile, anu hin, kagachoh ding tu mama hi kahunpi ding nahi atin akipah kei je. Anu me choh a chedoh kah hin Yuri jong school a che dingin akigodoh tai. Nidang a anu adamlou phat le hin Kang Hwa kivetsah louvin doctor dang khat joh hi akivetsah jin, Kang Hwa agalut in doctor pa koma chun report chu neivetsah in atin ahile, doctor pa hin, ka patient nu in nang chu navetsah jing ahile hospital dang a kakivetsah ding ahitai ati e atin, Kang Hwa in lou apeh ho chu aven, CT scan thah lah kit in lang a report neihin vetsah in atin, doctor khat pa hin, najinei kit ding adei jeh a nang hi nakivetsah nom lou ahi atin ahile, Kang Hwa in jong ima asei pon athip beh tai. Yuri hi anu le apan ahol mol lhon in alunggim kei lhon in ama hin lekha khat ajih in ana dalhan, kin khat kanei jin nilhah lang le kahung ding ahi ti chu amu lo lhon tan. Anu hin, nana potsah lou ding hi chu la atin ahile, apa hin kakisil kah a ana chedoh dan ahin, ithil mu lhon hi imang lhon ahi dem atin, anu hin, mang ham tia kamai kasisi vang hin atahtah ana hi e atin, mang ahilou a atahtah ahi chu amani jong akipah kei lhon e. Apa hin Seowoo hi ipi ti ding hitam, Kang Hwa a dinga la thilpha ahi deh pon. Ahin ichanu in acha akimupi ding chu kadeisah lheh in, aman imacha sei hih jongle ahet nom ding ahin, chanu Seowoo hi akimupi nom jing ding ahi atin ahile, anu jong hin ima asei pon athip beh e. Yuri school a hin matah in ana lhung in, Min Jung in Seowoo chu agathah in, Yuri in Seowoo kengkoh chu asutpeh in, chuphat in Miss nu hin Seowoo chu apuilut tai. Min Jung in kachanu phatah in neihin vetkolpeh in lang, chuteng le nilhah jongle an neh kon phat le bou kahung lhun ding ahi atin, Yuri in henge atin akipah kei jin, Min Jung jong ache got in ahile, Yuri hin akham in, Ken coffee, ken ni hi nadon ding atin apen, Min Jung in, coffee kadu pon, Americano joh kadu e atin ahile, Yuri in, ima gel pha talouvin, khat pen nadu chu kahe nai atin, Min Jung in ipi ti nahet ham atin ahile, Yuri in, namel kavet na ahile, alhum du nate kati ahi atin alepdoh nana e. Min Jung ahung pot hin, iha ban iha het lou a, kathil du ipi ti het hi diu atin, kigel pumin ache phei in ahile, nupi thum ho toh chun akitoh uvin, aman jong houpi louvin, ache peipei tan ahile, nupi thum ho chun, kitchen a natong nu le Seowoo hi phatseh le akichem khom lhon in, amel lu jong akilo dan, amit ha hun jong akilo e ti akihoulim u chu Min Jung in aja in, hitia min kihoulimna a anei u hi nommo asa e. Geun Sang in ajinu Haka a aka thu chu Kang Hwa koma asei jin, nang Yuri le nachanu thu hi amin pha in, janlhah vang chu ipi ham khat vang hi um mong mong ahi atin, ama hin a camera a chun achangseh in lim akila in ahile, Kang Hwa in ipi nabol bol ham, ning kitelna um e atin, Geun Sang in lim thah neihin la in, Yuri thu a akiboina lam in lim thah jong ka upload louna asot tai. Tua nei lim lah hi upload leng follower tampi kanei ding ahi atin, ama hi social media a hi ngol liu ahin, Kang Hwa in na umchan hi jachatna um vale atin ahile, Geun Sang in tuni le follower 300 beh kanei ding ahi atin, achuti kiphatsei jeng tan Kang Hwa in kavet vet na ahile angol mong mong nahitai atin, Geun Sang in hitia chu neihouna ding tha nanei poi, Yuri tunia patna pickup helper a atoh pan ding hitalou ham. Avai gei thei chan a in nagalhun got ding, Yuri achedoh phat le bou in nagalhun bep ding ahi tin ahil in, ibola Min Jung in aman boipi lou a pickup helper hi alah khoh khoh ham atin ahile, Kang Hwa in Min Jung in na katoh pan kit ding ahitai ati e atin, Geun Sang in adih e, na atoh louna sot val ahile atoh pan nom kit hitante. Yuri ankute toh akimuto tan, nangin ipi ham khat beh nabol ngai ding ahitai atin ahile, Kang kiganghuai in, ken ipi kabol thei deh ding ham atin, adalha tan ahile Geun-sang in anung ajui tai. Hyun-jung in Yuri hi phone abol in ahile, aphone hi ache thei pon. Chuphat in ama jong lunggim tah in atouvin ahile, Min-jung in coffee can khat chu apen, ipi lungna nagel a, kahung lam jong nahedoh hih beh e, atin. Hyun-jung in, hiche khuche kamo gelgel ahi bouve, hoilai a che gu nahim, atin ahile, Min-jung in, kei jong natoh hol kahin, natoh pan kit ding kati ahitai, atin. Hyun-jung in sei ding ahet lou manin, phatah khat hin kimu in, atin. Min-jung in, kitchen assistant nu toh khun naki close lhon nam atin ahile, Hyun-jung in, henge, phatah in kaki close lhon e atin, Min-jung in, Seo-woo pick up helper a apan ding jeh a kahet nom ahin, Seo-woo anu tahtah toh jong chun naki close chun a, amanu hi Seo-woo nu toh jong akilou ve atin ahile, Hyun-jung in jong anu tahtah ahi ti la asei thei pon athip chet tan, chuphat in Min-jung in che tange tin ache tai. Hyun-jung in Yuri hi phone abol kit tan ahile, Yuri hin a pick up nom pon, thipchen in ama jong kitchen a pat chun achedoh go tan, Seo-woo te in a che ding jeh chun, a in uva mi lhagao um ho chu anodoh nom jeh in, Bemusan chu asakhao dimsetna akipoh tai. Miss Kim in Seo-woo koma tunia kipat na napui ding mi hung ding ahi atin ahile, Seo-woo in jong ahetsa ahi jeh chun henge tin akipah kei jin, Yuri hi agache in, Seo-woo chu chetate agatin ahile Miss Kim hin anu in apui ding mi hung ding ahi ati chula atin, ama ahi lam hi ahet lou ahi. Yuri in kei kahi e atin Seo-woo chu akipui jin achedoh lhon tai. Lampi a hin nehthei achoh papi in anehsah in, nehthei joh nu hin, nachanu hi nangtoh akilou lheh jenge, amaiso jong hi nanga toh akilou lheh in, nakilou lheh jeng lhon e atin, Seo-woo in nehthei joh nu kom chu aveve in ahile, lhagao pasal khat hi ana ding dan ahin, Yuri in Seo-woo koma, adingpa khu namu thei em atin, Seo-woo in jong henge atin ahile, Yuri in, in a lhagao um ho jeh a hi amu thei nalai hinte atin, Seo-woo koma, namu thei nalou ding kahin bol ding ahi, hungin in a che tahite atin, in a chun ache nom lheh in, Seo-woo vang hi ading den in ahile, Yuri hi alungdong in, ipi nati ham, in a che tahite atin, chupet hin Min-jung in message ahin thot in, English class a nana pui ding ahi ati phat in aman jong apui tai. A class kichai hin Seo-woo hung potdoh in, Yuri in la tua hi in a kiche ta ding tin kipah tah in, in a che tate ati kit in ahile, Min-jung in pung 4 makhai le piano class a ana pui jin atin, aman jong apui jin akichai hin in a che ding ati kit na ahile class khat anei kit jeh hin apui kit in angah khop lheh jeng tan, in a hi iti le kiche mong mong ding hitam atin, Seo-woo ahung potdoh hin atui khat ahin choidoh in, apo a chun lim khat ajih in, nang nahe atin ape in ahile, Yuri in jong akilah in akipah kei je. Amanin jong atui khat khat ahin kichoi lhon in ahung kile lhon tan, Yuri in, neipeh hi kasuhkeh mong mong lou ding ahi atin, Seo-woo koma nangin nachoi pen chu koi a ding ham atin, chupet hin Min-jung ahung chan in ahile Seo-woo in anu chu adal in, hiche atui chu Min-jung chu nanga ding ahi tin ape in, Min-jung in Yuri koma tuni hi class ahou in nalal ding ahi atin ahile, Yuri in henge kalal e ahivang akhoh poi atin, Min-jung in nakile thei ahitai kin puilut tange atin, Yuri hi ache nom beh pon, phat kanei nalai jin, in lhun phat le bu nahon kit ding toh, chukah chun keiman ama hi ana don ing kate atin, Min-jung hin akhoh poi atin, ama hi anom beh pon, Yuri hi alungnom mo thim tan. Seo-woo in jong Yuri akile ding chu anom beh pon, Yuri in jong upai anei lou phat hin, kei jong che tange tin ama jong akinung hei jin. Koi koi lhagao um ham ti jong kimu man nailou a, in jong kilut man lou atin, Min-jung hin nopmo sa kit in, ka insung u nahung vet le le nom am atin ahile, Yuri hin ajaman pon henge atin akipah kei jin, Seo-woo jong chu akipah kei je. Chuphat in amaho thum jong chu a in lang uva dingin ache tauve. Kang Hwa hin la Yuri in a nom talou ding tin, insunga agalut in ahile, Yuri amu phat hin gangchal in ahung potdoh in, kengkoh chu ala in, Min-jung in amu phat in, ipi nabol ham atin ahile, sei ding ahet lou man in, kengkoh ho hi kakoi phat got ahi atin, Kang Hwa o ajah phat hin, Yuri jong hin nopmo asa thim in, Kang Hwa in akengkoh asut in ama jong lut nom lou sasan insunga chun alut in Min Jung in ama hi pick up helper nu chu ahi, nahet kha chu na atin ahile Kang Hwa in henge phatah in kahe e atin, hiche asei chun Min Jung hi alungdong in athip chet in ahile Kang Hwa ahung kigel doh in kamo het nahe ahin tin, aum nom lou man chun bol ding khat kanei e, ka study room a ka um ding ahi atin a room a alut tan. Ama jong hi potdoh ding lam ala, um ding lam ala, akigel gel in ahile alungdon man in, pha jing e, potdoh lou hel in lai a hin kium jing tante tin akigel lha tan. Aman jong bol ding ahet lou phat hin imut ding ati jongle a imu thei deh pon, aning alai hi akihel jing e. Chukah hin Yuri in lhagao ho chu nodoh ding hin athim hol le le tai. Min Jung kitchen a um kah hin Yuri in ahol le le in kot chu ahong in, mi khat hi alhei phei amu phat in ama jong akisen in ahile Min Jung in ahin mu chat in, kei nei seina ham atin, Yuri in ahipoi atin, alepna ding chun thousi aum e atin, Min Jung in adon ding coffee chu apen. Tu phalbi laitah a hoilah thousi um ding ham atin, Yuri in sei ding ahepon, athip chat in alungthim a hoilanga che ahite ding o atin agel gel e. Kang Hwa in jong Yuri hi ache ta ding o tin kot a chun a o hi athim ngai jin, ajah lou phat hin kot chu olchan ahong in, ama jong room a pat chun apotdoh in, ol ol hin athim vet le le in ahile, koimacha ana um lou phat chun ama jong alung among dom tai. Geun Sang in phone ahin bol in, Yuri che tam atin ahile, aman jong henge atin, Geun Sang in na umkhom diu chu thil phalou tah ahi bouve atin, Kang Hwa in, ipi chu hile kagil akil vale atin, table chung chu avet na hile atui teni chu amu tan. Agil kil toh chun ahile aman jong atui chu aducha kei je. Min Jung tenin Yuri chu pam langa aga thah doh lhon in, Yuri in jong khatcha kimudoh lou a tin alung nom mo kei jin, Min Jung in jing le class anei pon playground a kicheppi in atin, Yuri hi a in uva chu aum nom jeh chun aman jong pam lang hi vutvai khu atam in, chapang ho dinga hi phalou ahi, dammo thei u ahi atin, Min Jung in, kei sanga Sobu hi nagel khoh hile kilom in, principal nu in jong school a jong ajui le le ji e ati e atin, Yuri in jong sei ding ahet lou man in lungset aum jeh ahi atin ahile, Min Jung in na ngailut jeh in kakipah e atin, amani jong che tate tin ache lut lhon tai. Yuri in atui chu ahin geldoh in kadalha e ahin ti e. Akhat langa Kang Hwa in la imacha helou in atui khat chu akhe in aman jong ane tan. Geun Sang toh akihou nalai jin Geun Sang in tutah ipi naneh ham atin, phutlou helou in agari chu atui a ahung kisep in ahile, koi in atui a eise ham tin alungdong kei jin, avet na hile numei tamthimpi hin agari lang chu ahin nei tauvin ahile, ama jong hi akicha lheh jeng tai. Kang Hwa in atui po a thil kijih chu ahin mudoh in, ibola hiche atui hi hibanga tui ahidem, ahilouleh kagilkel jeh ahidem atin. Khat langa numei khat hin Geun Sang koma hung potdoh in ikihou ding u ahi atin, amaho hin gollhang khat ana vet na, hichepa chu ama le ama ana kithat na, alhagao in Geun Sang nung ana jui le le pa chu khat ho hin ama hin avet jeh a ama le ama kithat dan a angoh uva. Hijeh a hi Geun Sang hi nang jeh a ama le ama kithat ahi, hung potdoh in atiuvin ama hi angoh chah kheh tauve. Hiche pen hin ajinu ahung phei chet in ahile khat ho kiphin hi ahin galmu tai. Yuri in jong atui akilah nom jeh chun khat teni nung hi ajui kit tan. Alangkhat na Kang Hwa in la ima hephalou in atui chu ana kikhe kit tan. Insung agalut chet uvin ahile Kang Hwa in atui chu akam sunga ana henglut chet in, achanu jong chu akap jing in, Yuri jong chu apeng jeng tan ahile aumchan chu Min Jung alungdong kei je. Kang Hwa tija val in atui chu ahin ladoh in achanu jong chu akap e. Episode 9 isei u hichan hin ana chai taute.